Na e planta di purifikashon di awa na Parkietenbos ta resiklá awa segun un proseso di filtrahe i tratamentu ku lus ultravioleta. E awa aki a para bira masha popular pa e sektor primario i Departamento di Agrikultura i Peska ta motivá e uso di e awa resiklá aki. Mas ku 80% di e awa resiklá ta destiná pa Santa Rosa. Awor tin prosesonan andando pa garantisá asta un mihó kalidat di e awa aki. Na e planta di purifikashon di awa na Prikibos ta kalibrando un unidat nobo di lus ultravioleta pa tratamentu di e awa di pos ku ta depositá na e planta. DOE ta manehá e sistema aki ora ta trata di un prosesamentu di ocho ora síkliko ku ta trata e depósito di entre 90 pa 110 trùk pa dia. E UV aktualmente basically ta kla, nos ta den último fase di djere unda ku nos a manera Angelo a bisa nos a invitá e Bersen pa bini hasi e bedrijfsvoering no sorry e levering di e UV tambe pa tokante e garantia. Aktualmente nos tene pa nos ta bai drei un siman largo. Pa saka tur e kinderfoutjesnan di e sistema. Anto bra una bes ku nos tin esei geregeld, e siguiente stap ta ku nos ta bai hasi testing monsters via lab laboratorium asina pa nos wak e voor i e i despues di na kiko e efèkt ta presis di e UV riba e bakterianan si ta duna nos un mihó kalidat. Den último 100 aña siensia ta rekonosé e efektonan antibakterial di ultravioleta. Ora eksponé un mikroorganismo na e tipo di lus aki, e ta afektá su siklo di reprodukshon. E tanki ku ta akumulá e awa den e proseso di resiklahe awor lo haña un tratamentu dòbel di ultravioleta. E ta un tanki ta eksistente kaba unda ku e ta bai wòrdu treated awor aki ku dos UV. E diferensia ta ku promé e ta wòrdu e parti bieu e tanki ta yena ku awa anto unda ku bo ta haña ku e ta pasa dor di UV un bia so anto Santa Rosa ta bai kunele. E bia aki ku e sistema nobo ku tin e ta keda sirkulá den e tanki. Anto dus e sistema nobo semper ta bai keda konstantemente sendí unda ku bo tin un mihó garantia di kalidat di awa. Un porsentahe grandi di e awa ku ta resiklá na Prikibos ta bai pa departamento di Santa Rosa. Awe ku e sekura ekstremo ku nos ta aden, esaki ta ekstremadamente bon bini pa e agrikultor i pa e segmento aki di nos sektor primario. E tanki ku nos tin ta 181 ongeveer kubieke meters. Unda di esei nos ongeveer planta mes lo bai usa un 30, Santa Rosa lo por haña un 150 kub. En prinsipio mi buska awa tur dia. E planta tin un sistema di SBR, Sequence Bench Reactor, unda ku kada pasa 8 ora nos tin un cycle. Anto unda ku nos effluent buffer tank ta yena e tanki di e treated effluent. Nos ta yama e treated effluent e ora ei. E proseso di separashon di e líkido konosí komo e slip di e parti sólido ku ta yama e cake ta pasa den vários etapa promé ku ta asina leu ku tin awa ku por usa pa e propósito di agrikultura. E tanki ku nos tin patras nos tin SBR unda enkele e proseso ta susedé, unda ku nos ta separá e awa limpi di e sludge, anto despues e ta bai na e di dos tanki ku ta na banda di djele, unda ku esei ta un kapasidat di 500 kub, esei edennan nos ta haña e effluent buffer tank. E tanki no a wòrdu, e awa ku ta den e effluent buffer tank no a wòrdu getreated ainda ku UV. Ta e tanki mitras. Ta esun di 181 kub ku en dianan e awa ta wòrdu tratá. Pa último 3 dia e kompania enkargá ku kalibrashon di e sistema UV ta trahando riba e sistema aki. Wij zijn de laatste schakel in het proces voor de zuivering van het water. Door middel van UV-licht zorgen wij ervoor dat bacteriën, virussen, sporen, parasieten worden afgedood uit het water om de veiligheid van mensen, dieren en milieu te garanderen. En ik ben hier naartoe gekomen om de nieuwe installatie in bedrijf te nemen, alles te kalibreren en op het proces af te stemmen. En nu dat allemaal gebeurd is, kunnen de resultaten gemeten worden door het landslaboratorium. Giovanni Müller, Notisia Awenochi. Laboratorio Nashonal ta midi e kalidat di awa pa loke ta su kontenido bakterial i viral despues di tratamentu ku ultravioleta. E sistema instalá na e planta di purifikashon di Parkietenbos tin un lapso di bida di 10 pa 5 aña.